¿Te está costando orar? ¿Ya no oras como antes? ¿Siente que te has desconectado de Dios? Déjame decirte que yo también he pasado por lo mismo. Pueden haber algunas razones que te desconectaron de Dios, como puede ser un pecado, una traición, una decepción. Tal vez estás orando y no consigues una respuesta. Hay muchas razones que te pueden desconectar. Pero Pablo en 2 Corintios 2:11 nos exhorta y dice de la siguiente manera: para que Satanás no gane ventaja alguna sobre nosotros, pues no ignoréis sus maquinaciones. No debemos ignorar las maquinaciones de Satanás que usa para desconectarnos y alejarnos de Dios. Una de las cosas que nos acerca a Dios es la oración. No permitas que Él gane sobre tu vida. Por eso hoy te invito